Byddwn ni'n annog y plant i ddod nôl ato ni y tymor hyn i ddal lan gyda'i ffrindiau. Fel tîm i'w rheoli, dyn ni'n hapus iawn ac yn ffyddiog bod y safle yn diogel i plant, i'r staff ac i rieni. Mae rai o'r camau ymarferiol welwch chi ar hyd y lle. Mae arwyddion i atgoffa plant ac oedolion i gadw pellter cymdeithasol. Ni'n annog nhw i golchi dwylo'n aml ac yn gywir. Dyn ni'n edrych ar ôl lles y plant yn benna oll yn credu i sicrhau bod nhw'n hapus i ddod yma. Mae asesiad iechyd yn cael ei gwblhau bob bore i sicrhau nid dim ond iechyd y plant ond iechyd y staff hefyd. When the school reopens properly, the thing I'm most excited about is that I get to meet new people and I get to see people from school like the teachers and my friends, because it's been really weird without them. Mae'r camau dyn ni wedi cymryd yn barod yn help enfawr ar ran agor yr ysgol yn mis Medi. Ac felly byddwn ni'n annog y plant i ddod nôl ato ni y tymor hyn i ddal lan gyda'i ffrindiau, i gwrddau athrawon eto, i fod nôl yn yr ysgol a cael hwyl, i ddysgu, wneud tyn bach o waith, ac hefyd i weld bod y systemau sydd gyda ni ar y safle yn wneud y lle'n ddiogel a i weld sut fydd pethau'n gweithio yn y flwyddyn nesaf. Jyst i cael nhw yn gyfarwydd a beth i ddisgwyl ym mis Medi.